Is mé sé Cillian O'Donoghue, is sé an postá gom ná léarthóir Phoebe. Tá mé gobar le Phoebe le 3 bliain déag an nuas mar aisteoir, aiseathóir agus stúrathóir, so nuair bhíon deis go bheith mar léarthóir bheith anna hásta an posta lecha. Sé an rud a bhealga Phoebe mé ná go mbíonn siad gcónaí ag cuirtú stílan na taspáanta strámaíochta difriúil agus cruthaíoch chur ar fáil. Bhíonn na seónna a gcónaí anna ísisiúil agus anna cruthaíoch agus taithníonn sé sin go mórla. An rud tá spreagúil faoi a bheith gobar le Phoebe ná go bhfuil gach conceaptá acu, airt, crackáilte agus dúchlánach, agus is brálum san dúchláin sin nach lecha. Ba chóir go mbeadh gachtainna an taitneamh amháin se seónar trí ghuailge, ba chuma má tá ghuailge lífad nó bun levelad, fiú an muna bhfuil ghuailge ar beag, ba chóir go mbeadh seónar trí ghuailge ná thu a spreaga, agus sinní ceannas na haimne is tábhachtaí atá ag Phoebe. Go mbeadh seóna trí ghuailge ar fáil doách.